Good afternoon, country people dem. Plenty glad for join wuna for this side for Equinoxe Tori House. Inside tori for this afternoon, we go talk palava for thief people dem. We go take wuna go for side for Gendarmerie Territoriale gendarme place for Douala here for tell wuna say other set for thief people dem wey dem go thief motor for Gabon, then dem wan come sell am for country here. Dem don pick dem. Dem go thief na motor for some Morocco country people dem wey dem dey work for that side so for Gabon. We go tell wuna too, so so for this afternoon, accident wey happen so so for before Territorial Gendarmerie Unit for Beseke side, wey motor wey e carry cement, for seka say e wan dodge hole, e tombosai, e fall for down. Then we go so so talk for wuna palava rain wey e don dey fall for Douala, wetin e dey happen Bonanjo and even for corner Socabel, how the place e be dey this same time. We go take wuna all, we go for that side so. Country people dem, tori for this afternoon too, we go tell for wuna say that big big master wey dem dey call yi say Fra Giacomo della Torre del Tempio di Sanguinetto, yi sef sef e don last comot for country after wey e waka e reach for that side so for Njombe. All the tori dem plus one wey newspaper dem talk, we go bring am for wuna this afternoon. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Say even if person e trong na how, e no fit ever dig e own 6 feet e one. I say even if person e trong na how, e no fit ever dig e own 6 feet e one. Job Désiré for that side so for Limbe, na yi send we Big Pa talk. I dey turn back small time. Very good, country people dem, wuna good afternoon. I sabi say plenty for wuna, wuna don shidon for table, dey chop, dey mala, then wuna dey take one eye too, dey get Ambassador one one side. Well, if you dey for on top table, chop your chop fine. Ambassador sef sef, e dey salute you wey dey for before tele just now. This afternoon, we be promise wuna for daytime, time we be firm it up, say this afternoon, plenty thing dem dey wey we get for talk am. First thing, we go take wuna for Territorial Gendarmerie place for Beseke side dey for talk this palava again for thief people dem wey dem don catch dem. This motor wey wuna dey see am so, na motor wey the boy dem go thief am for Gabon for some company wey na Morocco country people dem get am. Dem thief the motor, bring am for inside Cameroon here. Na for inside Cameroon now so wey dem come put new number plate for that motor. Na so too dem take style, na the company name that wey e dey so dem be get am. Na penya penya motor that, and that number plate for motor sef, dem make am na for inside Cameroon here. So e mean say dem thief the motor for that side for Gabon, dem bring am for Cameroon, dem come change number plate. Na the two boy dem that wey dey do that work. Person wey dey with red, e dey so na person sef sef wey na mechanic wey dey give the motor. The boy wey wear red clothes with yi mark mark on top, na yi sef sef wey dey so e thief that motor for that side so for Gabon. So dem go thief the motor for place wey dem dey call am say Gabon, for some company wey na Morocco people dem get am, bring am for Douala, say dem wan come change the motor for sell am. But gendarme people dem dey put hand for their skin. So so for before gendarme place, Territorial Gendarme Unit for Douala here for Beseke, na motor that wey we go show wuna this afternoon. Gongoro wey e carry cement, e tombosai. Yes, gongoro wey e carry cement, e tombosai. And this gongoro, na you see am, West TR 220 AA. Dem say this gongoro be dey wan dodge hole. Say this gongoro, e be wan dodge wetin? Hole. Before e dey so e tombosai. Just for before gendarme place for Beseke. You dey see am, no? E be wan dodge na hole. For inside town, hole dey dey. Gongoro tombosai one time. Driver man, dem say no nothing no touch yi. But motor boy, na yi wey hear bad. Yes, motor boy, na yi wey e hear bad. So motor boy, we hear say dem don carry am go for that side so wey dem dey call am say military hospital for inside Douala here. Dem say e dey so, then gongoro man sef sef, e no die. E mean say driver dey fine. No nothing e no happen. Yes, no nothing e no happen. So country people dem, for inside this palava so for that side. So as we dey talk, na for seka hole wey ngongoro wan dodge am wey that accident e happen so for inside town for that side for Beseke, place wey dem dey make march march march, you understand, no? For 1st May and all the other one dem. We go left that one dem for one side. We talk palava for rain. We take wuna go for that side for corner Sokave this same time. Sokave, for people dem dey sabi, when you just comot for roundabout wey you wan dey go Ndokoti and cut for Ndokoti, when you dey go for Ndogbo, gunshot dey dey. The gunshot so, you dey see am, gunshot wey dey for corner Sokave, na for dey wey small pikin River Wouri sef sef e dey. As wey rain e fall, I say as wey rain e fall this same time, any man wey e get motor, or you sef sef e dey for inside taxi, or you sef sef e dey for okada, na for palava for do wetin? Palava for shidon persevere. You cool your mind for seka say all motor dem be dey nyati nyati for pass for the corner place. The road e don rotten sotey time no dey. I say the road e don rotten sotey time no dey. Motor dey thief yi own side for pass, okada too dey struggle for pass for yi own side. And as wey rain e first fall, all man dey fear na say dem no wan go put their foot for side wey e go bad for dem. So all man be dey pass na for corner corner. E dey na corner corner. So we dey talk say, oga gomna delegate, all things so so turn back for your head. Douala dey rotten, road dem dey rotten. See water, see water for road, country people dem. Na for Douala here, and na for inside town. When you comot for roundabout for cut for Ndokoti, you understand, no? You dey go for side for Ndogbong, na some gunshot wey you fit use am again, you enter for continue for go for the PK 8, PK 9, PK 10. That place so, that place so, na im that. You dey see the water, no? I say carry your canoe go for there, you go catch fish sotey you tire. So na the condition that wey the road dey, and all road dem sef sef, taxi dem, okada, all man be dey pass na for corner corner, for seka say the other side, you enter for there na different thing. Yes, you enter for inside there na different thing. Every day dem dey tell we say dem wan fix Douala, say na business capital. Every day business capital, but na the condition that wey dey so so see Douala. All day Douala e dey na so, Douala dey na so, Douala no dey so. Anyhow, that one dem go talk say maybe e no over dey for inside town. Yes, dem go talk say the road e no over dey for inside town. Make we enter for the road wey dey for inside town now too, we see am. Yes, we go enter for road wey e dey for inside town, we see am. Bonanjo na capital for Douala, if I fit talk so, wuna just permit me. But see Bonanjo as wey e dey. Wuna see Bonanjo, no? If dem talk say Sokave na for bush, inside Bonanjo sef sef, wuna see how Bonanjo dey time wey rain e fall? This one na disgrace, no? Place wey all gomna office dey shidon, all office dey dey for inside. When rain e fall, you enter for that side na other kind. Yes, you enter for there na other kind. Na I talk say people dem wey dem be dey go for there time wey rain be dey fall, you just need for carry na your small canoe on top your head. Carry your small canoe so that when you land for there, as wey motor dey put you for ground, you paddle your canoe too, you enter for your office. Na the only way that. See water, you dey see am? Water for all side for inside Bonanjo. Na different thing for Douala o. I sabi say Douala dey na for on top water, but even if you dey on top water, dem get for look out say the water no go enter for people their house. You understand? So this thing so you dey see am, no be na say na outside Douala, na inside Douala. When by mistake rain e fall, you understand? When by mistake rain e fall, na so Bonanjo dey. Capital for Douala, e just need for carry na your canoe, you go with am, you paddle for your canoe, you enter your office. We no go talk plenty. We no go talk plenty. This one na big big disgrace. Shame. I say shame. How you go manage see this kind of water for inside town, capital for Douala, Bonanjo? Na for there wey all gomna office dey dey. All gomna office dey shidon na for inside Bonanjo. But you dey see all the thing dem so, see the thing dem, see the thing. E no correct. E no correct. Make we take wuna for Carrefour Tombel. Na for there wey we be talk some time ago, e never overstay, no? For Carrefour Tombel for Moungo Division. Na for Loum we don go so. We dey call that place Carrefour Tombel for seka say some gunshot dey wey dey enter for Tombel for Kupe Manenguba. You understand? Make we enter for that side too, we talk this palava. For Carrefour Tombel, na so so ambassador be take yi mop, e talk as wey accident be happen for that Carrefour. Wuna sabi the image, no? Wey dem stop motor, say make motor stop. Motor say bye bye policeman, e no wan pay, e no wan give policeman small thing. Motor comot, vroom, e go chakara na people dem for road. And as wey e go chakara people dem for road, country people, one time, one time, two people dem be die for inside that accident. And on top that two people dem, one e get wound. But today we don turn back for Carrefour Tombel. Wuna dey see am, no? People dem no dey hear one. Motor dey so so waka for road, e dey pass. Pikin dem dey so so make their business. When motor turn up, people dem dey run, wo, buy your plum, buy your bobolo, buy your plantain, buy your groundnut, buy your, buy your, buy your, buy your. Na motor that dey pass. If motor jam the people dem now, dem go talk say wetin? The first accident wey happen, e never shine their eye. See there, pawpaw o, plum o, groundnut o, even puff-puff, all thing e dey. Congo meat, fowl, anything wey you want am, e dey for road. Na so dem dey flop. As say dem just see motor, dem don come turn up. And na the same place that wey accident happen. Lucky say that accident be happen na for night. If no be so, people dem for finish so. But sotey today, Loum no get park. You check say the people dem go go for wusai? You check say the people dem go go sell for wusai? Make we hear some of the people dem wey Jacquino Mulum e put yi microphone for their before. True true, true true, the people dem sef sef dem sabi say danger dey for that place, but dem do am. Dem dey find na money for send pikin for school. Na the thing that dem don put am now for before. Make we hear dem dey talk for Jacquino Mulum yi microphone. Camion wan make the accident so wey some big motor don stand for back, woman dem run now for go sell. If not so, like for too much pass so. We fear plenty. About what? About the accident wey don happen, because tomorrow e fit still happen, but we go do how? We dey so so sell because we no know place wey we go. If we sidon for house, we no know how we live. Pikin dem go die hungry because thing dem no waka. Check say mayor fit find better place, because we wey dey for here, we sell for corner road, so na risk. But we dey na for corner road, rain dey fall we. If we sidon no dey, place wey I dey sell, motor fit come jam me. E fine say mayor find some better place keep we. I say if e be for daytime, the accident e go over happen because people dem over bring small pikin dem for road. Then dem dey sell, even the Smito na camion, dem dey run go for corner, big big motor dem for sell. If the problem so be na for daytime, like for bad, like e go take like 100 people dem for small. Wetin dey make today people dey so so go for sell? Na over strong head, over strong head. Some people dem wey dem be die for here for night, na people dem wey dem ever sell for up that side, wan be for evening, dem dey come down for here for come sell for night, but e no fine so. Council look some place, make all man begin sell for dey wey motor dem no fit dey enter for inside people dem like that kind thing, wey e fit dey give put place for people dem wey people dem go dey sidon. No man no dey shake for here. Any man dey make thing wey e like. Good. So na the people dem that. Accident happen, e take two people dem, e never even shine their eye. But dem say say dem no dey blame demself. Una sabi say Loum, as wey e big so, Loum never get park. Sotey now mayor dey so so turn turn for see whether park e go happen. But when dem make park, the people dem go even last go remain for inside the park for sell? Na question that. Now dem dey talk say park no dey. If park e last come, dem go enter? Question. Make we take wuna go for Kumba side for talk this palava meeting wey be concern mayor dem, Kumba City Council, country people dem. Na for there this ndongamen e be happen wey be get for concern all mayor dem. Sabi say this one na palava for many parts. Na people dem sef sef wey dem dey look out palava economy, how the thing dem dey work am for different different side. But last last, meeting wey dem call am, no one eye mayor e no show yi head. Yes, no one eye mayor for Meme Division no show yi head inside the meeting. So na so so people dem wey dem be wan just come hear, dem be sidon. Dem say people dey sidon for inside hall, wait sotey, wait sotey, wait sotey. No one eye mayor e no show yi head for inside the palava. So whether na the palava for Northwest Southwest e dey make the mayor dem sef sef dem dey fear see. Na meeting that wey mayor dem be get for dey dey plenty. But last last, na how many people dem dey dey? You dey see dem? And some of the people dem sef dem no even get any link sef for do with the council. Dem only come sidon say, how dem go do. The meeting be get for hold, and e hold. You understand? Even as wey the mayor dem say dem no dey. So na the ndongamen that for that side. Inside Douala and for the whole Cameroon, GCE results wey na probatoire, technical probatoire. Small time dem go talk say ambassador don talk say GCE result don comot. No, abeg wuna open wuna ear fine. I say wetin? GCE technical wetin? Probatoire. I no talk say GCE result. Though na so so GCE result, but this one na technical people their own. The result don comot and plenty pikin dem sef sef dem be go for there for go see their name dem. One dem wey dey pass na Gladys. I say na Gladys. One dem wey dey pass na Gladys. One dem dey wey dey take their tingling tingling say make dem call their kombi dem for tell dem say result for technical GCE for probatoire e don comot. And na so too we sef sef we enter for that side so for Atlanta, we see wetin wey dey happen. E be dey na plenty glad for pikin dem for that side wey dem come check their name after wey dem be shidon for write. Sabi say inside the exam, plenty of the pikin dem sef sef dem be do wetin? Na one dem wey dem be run comot for that side for Northwest and Southwest, wey dem be come for come make catch up for inside this school. So plenty of the pikin dem dey pass, and sabi say the result na just one. We dey so so wait the other result dem wey GCE sef sef e be get for comot am. So na GCE probatoire technical result 2017-2018 academic year. Make wuna no talk say wuna don hear say ambassador don talk say GCE result don comot. No be na so I talk. I say GCE technical probatoire. Small time people dem go start call say GCE result don comot. GCE result never comot. Na technical probatoire. I dey so so talk. Small time people dem, dem no hear, dem go talk say ambassador don talk say. Okay o. Make we hear wetin wey one of the teacher dem wey Chief Robert Mukube e meet up am, e talk for yi. E go start with yi name. Efwetanjo Elvis, teacher for automobile mechanics, equally I assist for construction mechanics. I be very happy today because we don get some very marvelous results wey e dey really talk much about this school. As we can see, this school, e don make a very good result in the history of probatoire and bac. If we look our result, our result dey range from 60% up to 100% for some department dem. So this school, e get a lot of things wey e don put in place for make sure say we get just excellent result, and at the end, I be very happy say we don get excellent result. I be Mr. Efwetanjo, I be Mr. Efwetanjo Elvis. Yes, just for sabi say apart from say the result e be sweet yi heart, so as we talk for now, plenty pikin dem dey wey dem be comot for Northwest and Southwest for come enter too for write that exam for this side for Douala. Oga teacher, how this pikin dem dey write their own exam? West and Northwest, we get a good number of pikin dem wey dey come from Northwest and Southwest within the academic year because of the crisis over there. But this one, e no be be a hindrance for say dem no be fit meet up with their program or we no be fit put dem up to standard. Equally, we put dem up to standard. So at the end of the day, the result wey we see, some of that student wey be comot from Southwest and Northwest, dem actually equally pass and dem be up to standard. So no problem no be be like say dem no be fit cover the program. We do our best for give dem, put dem up to standard, and finally dem make a good result wey we dey see today. So, palava for school, we put am for one side. Dem say sick wey dem dey call am say cholera, e don enter for Douala. And that sick wey e enter for Douala, e no only enter for Douala, e comot for Maroua, e waka go Yaoundé. Yaoundé, e come for Benin capital Douala. But for inside market, na for there wey all the thing dey start. Inside market, how dem dey lookot chop wey e dey chop am? How the market sef sef e dey? Dirty, e dey for inside market. Road for inside market, potopoto. Na on top potopoto wey dem dey put chop wey you dey go buy am for chop. So tell me, when dem talk say cholera don enter for town, how you check say we go well when we so so get dirty for all side? How wuna feel say dirty go dey? Better better thing dem dey, but wusai dem dey put am? On top dirty. You dey see road for inside market? Dem dey tell we say cholera don come o, cholera don come, make we look up, make we wash our hand, make we do the one. But when we go for market, last last, the dirty wey e so so dey wey we dey go carry am bring am, that one go helep say make we comot the cholera? Anyhow, even na so, no go fit for comot cholera. See side wey mami dey chop. Mami dey chop na for inside dirty. You dey see am? Mami dey chop na inside dirty. Small time e go for house, e start get push belle. Dem go talk say, "Ah, na wetin I chop sef eh?" See chop, e dey empty, empty, empty for inside poto-poto, inside dirty. Well, we dey talk na for seka say after doctor dem talk, tori people dem too, dem go talk their own. And tori people dem sef sef dem dey so so talk na the same talk wey doctor dey talk. You understand? When you comot toilet, you come back, wash your hand. When you buy something you wan chop am, wash am before you chop am. When you go salute some person, you wan chop something, wash your hand. No talk say the tori people dem never talk. Dem dey talk. The sick don reach for here, and that one na true, cholera. Okay, I no go talk plenty. We left palava for Douala and dirty, we enter for inside palava for vote. 10 past 12, Eleka people dem no be sleep yesterday o. I say big man, na 10 past 12 that no wey e dey break today. No man for Eleka office no sleep. Even grand frère sef sef, big man for Eleka, Eric Esuse, e no be sleep. E be wan check say all thing dey kampe. And na the padi man sef sef e open yi mop, e talk say 22 people dem dey wey dem don put their name wey dem go run under party dem. Then six people dem dey wey dem go run na dem sef sef, na im mean say independent candidate. Total total, 28 people dem be give their name. But even as wey Kongosa be make am for tell we say some other padi man be dey wey e for be na number 29, Eleka people sef sef dey use their own mop for tell we say na 28 people dem. E mean say 22 people dem, dem go run under political party, then six people independent. And sabi say for inside the people dem, we get Ngondere wey dey for inside, and we get even first time for Cameroon history for hear say man of God e wan tanap too for be president. Prophet Frank for Douala here too, e go give yi own candidate name yesterday. So na for talk say wetin, last last, all man e don keep yi thing. And sabi say Eleka yi own work be dey na for take people their book dem. After, dem go leave am for people dem wey dem dey look inside the book dem one after another, one after another. Any man wey book get complain, time wey dem go comot name dem for people dem dey get right for tanap for vote, their name dem no go be dey. Dem go push am for one side, and that time na for August moon. So for now, we don close for that chapter. 28 peoples, 22 people dem under political party, six people dem independent. E mean say dem go tanap for vote dem dem. Dem no get no party for their back. Whether na which people dem go vote that one dem, I no sabi. But Cabral Libii, e be be one of the people dem wey e go left yi thing last yesterday. E be dey na inside the people dem wey dem be left their thing dem for last day. As wey Osih e be get better come good time wey come left yi own for Douala, Cabral Libii own too e be dey. Wuna see am. Attention, attention. Doucement, doucement. Yes, so na Cabral Libii sef sef that time wey e be wan go keep e own name, say e go tanap for vote under party wey dem call am say Univers. So anyhow, na for stay wait make commission wey dey look out all that book dem, e comot the name dem for people dem wey dem fit for tanap for vote for August moon. Na that time dem go comot the name dem. So by that time we sef sef we go sabi. Last story for this afternoon, we go take wuna enter for Njombe. We be talk for am. Na that big big master that wey dem dey call yi say Fra Giacomo della Torre del Tempio di Sanguinetto. Na the man that, na the repe that. E be come for Njombe na for on top aeroplane. You understand? Dem be put yi na inside aeroplane. Dem no be need for put yi for inside the our wowo road dem. Enter for hole, chu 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 chu, reach for Njombe. So last last e be go for Njombe. Repe wey e own name sef sef e be be na big big problem wey plenty people dem sef sef dem no be fit for call am. Na big big order for inside Malta. You understand? Fra Giacomo della Torre del Tempio di Sanguinetto. Na the dey that. So e be dey for Njombe na for see their hospital and the work wey e dey so Cameroon and Malta dey get. You understand? And minister for sick people dem, André Mama Fouda too be dey with yi for inside the waka. E go see all thing wey dey happen. Sabi say dem get big big hospital for that side so for Njombe. So na for seka why that e go see thing wey dey happen and for see wetin wey that people dem for Malta dey fit do. Wuna sabi say since yesterday sef, another big man e dey for inside we country. After one big grandmaster go, another one e enter. You understand? Na tori dem that for this afternoon, country people dem. Newspaper dem get their own way for tell we their own tori. Make we enter for The Guardian Post wey e dey for outside this same time, country people dem. Inside The Guardian Post, strong number. Nkunkuma e talk am good for two grandmaster dem for inside 1 week. Dem say after wey the first one wey e comot for that side for Malta, e go, e no tey another one big master too for Amok, e enter for country only yesterday. Inside the same tori, you fit read one wey e concern Kaba Yege Djibril and even Kamto, wey dem dey tell you say Kamto e don carry big man for National Assembly, e take am go for court with some four other minister dem for seka say dem burn e cargo dem for that side so for north. Na so too dem tell we inside this chapter say e dey so cholera e don turn turn enter too for inside Douala. Then other tori for sick, dem dey tell we say Northwest, Southwest, dem say 10 Northwest, Southwest traditional ruler dem, e mean say chief dem, Ambazonia people dem sef sef, dem don pick dem put am for under bag, according to wetin wey The Guardian Post e talk am. We enter now so for inside The Median wey e dey outside for people dem dem never see am. The Median e dey tell you say wetin? For seka courage and for seka say e dey see tomorrow and for seka say e get that power for look out people dem, Agbor Balla e don take the 2018 Nelson Mandela Award. According to The Median too, dem dey tell we say PWD Bamenda for Ndamba side, dem don turn back for elite one. Sabi say inside the chapter na after wey dem knack their people dem for the last daba wey dem play am for Bamenda side. Na so too dem tell we ghost town Country Sunday e don enter too for Limbe last last. Other tori dem dey wey The Median wey dey for outside. If you never see am, you fit enter for dey for read am and read other tori dem for inside dey. The Post Weekender sef sef e dey for outside, country people dem. Wetin dey for the strong number for The Post Weekender 2018 vote for get new Nkunkuma? Dem say sick e don gather outside, as wey the time wey dem be write their report, na 12 people dem dem be don give their paper dem for tanap for vote. Sabi say according to The Post Weekender, na Pa Ni John Fru Ndi sef sef e hold Osih Joshua yi hand say, "Come, make I go left you, you keep your own name for Douala side." Na so too dem dey tell we inside the same palava say, who kill big man for Miss Bright Hotel? Question wey The Post Weekender e dey ask am. Inside the same tori, dem dey tell we as wey e dey so Nkunkuma e talk am good for Grandmaster for Malta after wey e dey so e waka for country here. Other tori dem dey for The Post Weekender, na for you for go enter for inside for sabi am. Make we take wuna now so we see wetin wey dey for inside The Info newspaper wey e dey too for outside, country people dem. The Info newspaper, dem dey tell we palava for helep for Nkunkuma. Dem say na big people dem sef sef dem don go for before for see as wey dem fit start talk for with the population for tell dem say make dem no fear, say all thing e go waka fine. Na so too The Info wey 1,000 people dey subscribe for inside, e tell we say wetin? Dem say motor for Minister for Defence Joseph Beti Assomo, dem be attack as wey e be go so for that side for Northwest and Southwest. Inside the same tori, dem sef sef dey talk say e dey so Nkunkuma e go tanap for vote, say make dem vote yi back for shidon on top chair. Last tori wey we go look for inside this afternoon na wetin? Breaking news. Inside breaking tori for this afternoon, The Breaking News newspaper. Make we enter for the last newspaper wey dey for outside today, country people dem. The Breaking News newspaper wey e dey for outside today. We enter for inside The Breaking News newspaper wey dey for outside today, country people dem. Wetin dey for inside Breaking News tori wey e dey for outside? strong number for inside breaking news. Wetin dey for inside? We go try for see as wey that one e dey come for breaking news. Country people dem, wetin dey for inside that newspaper? Alright, we go surely get that newspaper another day. Country people dem, we go surely get that newspaper. Just for sabi say for people dem wey dem dey for America, one dem wey dem dey outside country, Pidgin News for 1 o'clock. You fit look am again for 12:30 today for evening time. Sabi say we time and your time, e no dey the same. So 12:30, you fit see your Pidgin News for that side. People dem wey dem no fit look am, wuna just enter na for YouTube, wuna go look all the tori dem for Pidgin News. Just enter, you write Pidgin News, Equinoxe TV, you go look all thing wey e don dey pass for YouTube. So country people dem, we wan say big thank you for all people dem wey dey helep for say make this week e waka fine. Big thank you for you, Nadine Nwafo, and even you, Zephyrin Gondi, wey wuna put hand say make people dey look we. You wey dey for outside, chop your chop fine. Sabi say Pidgin News Debate e dey come for Saturday, 12:30 sotey for 1:30. Thank you too plenty, Raphael Dipanda. Anyhow e wan be, wuna hold am tight.